guys, jotono ramsago tini kaisa bike paine thangmani Hero showroom bo dosram jogmani hingke kisa nokno phunuknani saichoknai yango hingke dosram jogmani hingke showroom o naimani iko yango showroom bo kisa asuk light ni bagui video clear yang tongkha tabuk showroom bisingo nokno phunuknai tei kisa nam komni bisingo paina mosong hingke norok paifai mano bayap sangni ko yango tabuk showroom bisingo ani kisa phunukmano ang nugui video tisana mosong thangka amo haitai hingke obo hingke CD deluxe tongo duita kwcharo hingke obono ang nakha dam komni bisingo tei tamkhaina gorib rok rang kwrui hingke showroom o naina mosongkha iko naimano splendor rok tongo kwbangma bike tongo iko scooty rok dam komni bisingo naimano mosongkhai tak paper work ni bisingo naisolai tongo paper work khaina hinui paper work khaina hinfano khaiphaikha hingke nokno asuk paper work khaima to phunukma liya video tisana allow kwrui aboni bagui tabuk chabiya phaka chabiya phama pore chwng o bike no twlang thangma lainai da banosong nogo phaiui aro kisa sika ma tongo bini nogo hingke bike ni details rok nokno phunukma liya bayapsang hingke ani kumuisung nogo no abo hingke bono kisa bathaka bike ni akului nailaikha akulaikha bomo hai wngkha hinui borok bo chajakhano hinsao khakhai o chajakhano wngna hingke bike ni details nokno phunukma liya khwnaphungo phunukphino khwnaphungo o video no end khlaisina. The next morning. Jotono no hingke mia o video wngoi maliya hor wngoi bike naina thangmani hingke tini no ang bike ni pura motamuti asuk saimaya pono phunuknai sawui details rok bike nana hingke mo hai dam komni bisingo nawui mano tabuk naidi bike o splendor plus ni hero company hingke dam komni bisingo nana hini uansuk tongkha hingke naimano obo showroom o hingke ek showroom hingke wngkorok mano 87,000 rok hingke on road price hingke pura wngkukgui 1,05,000 marukhang mia to furu bwskango khai komo hai ang kwraiba tei khainsa dam komni manakha iko mia namani number plate maiyakho hingke tei o jaga future tongo wngko o jaga kinaro phone charge rwjaknai point bo tongo hingke bluetooth bo connection khaimano o jaga LED wngojak display LCD display hingke o jaga LED bulb bo tongo kaisa hing obo chwngbo phunukgana tabukmo nukno tabuk o jaga ono khaikha hingke no oro bluetooth rok call khaikha hingke bluetooth connection khaijak hingke o jaga o wngko o bumung swijagui haio mano ang to setting khaijako calling rok message rok bluetooth rok tongo mobile bo charge khaimanta o jaga current kwrui furu rok hingke yang bwskango LED bulb mani phunukgana tabuk nukno bulb hingke o hai agi wngtwui kwrui agini stage no pura rokni stage no wngko khaikata modify khaikata ani saikha nokno nana mosongkha bo naimano hingke obono base wngjakgui gorib rok rang kwrui tang hinui sanai aboni bagui obo mannakha norok nanani hini jodi no uansukgui tongkha hingke contact khlai mano chwngbai ang details rwmano wngko
description no details jugona koni showroom ni kai miya to asuk video tisai mali ya hot ni bagai tei aro go showroom bisino go video tisamani light asuk kathaya amon bagai video quality hamdiya no nakadi tei kisa ulogo kam khanya ni saitogana hingkai ani video no chikon sa video no sajak hangkai dolong no share khaidi bai rok subscribe khaidi katalong tong hangka ani channel o subscribe khai toni riti bell icon no sinai hambai jotono no ani babuni channel no subscribe khaidi hindi no do subscribe like share khaidi hindi jotono no mama tang jak to